ורחום יש רומי ולמזדה בקשוין דו בקשויש קרי מרבון מסו ואו פירוש גרבאות מינוי ברג'ברה רומי זד שוי ברג'או ונדה המאו ונדה פירוש גר שנון טרא הורי מזדאו השם בו ואשתם אסתי ושתאו אסתי ושתאו מוי יד השוי ואשתאו אי השם השם בו ואשתם אסתי ושתאו אסתי ושתאו מוי יד השוי ואשתאו אי השם השם בו ואשתם אסתי ושתאו אסתי ושתאו מוי יד השוי ואשתאו אי השם Ravarani mazde yasnu vatoshtesh videyu ahura takishu Aivasrutramaye aibhigyaye ashune shedratve yasnaye cha vamaye cha kushnutraye cha prasasaye cha Pravdadvi svam ujiyaye tiye zaratoshtrutramaye cha ashune shedratve yasnaye cha vamaye cha kushnutraye cha prasasaye cha Aure mazda aure vatu paraneng vatu ameshanam svantanam Ame vtavshte urode vretarne aure date vnentiyas chau paritatu Khushnum tresnaye cha vamaye cha khushnum tresnaye cha frasasteye cha Yatahu veryu zutau framem rute atavrato shashav chidacha Kaushava vidmaum rutu ברטרנם אורי דאותם יזמי דת רסת זרטושטרו אורי מזדם אורי מזדם אין יוספי נשתה דאות הרגי תנאום אסתרי תנאום השם כועסתי מין יבנאום יזת הנאום זיו תמו עד מרות אור מזדו ברטרנם אורי דאותו ספית המזרטושטה אמאי פאורי אדסד וזמנו ורטרנו אורדתו ואתרי קרפה דרשו סירי מזדדתה ואוורשנו מזדדתם ברטחרנו מזדדתם בישזם אותם אמצע עוד אמאי אמא וסתמו ורטרמי ורטר וסתמו חרנן גמי חרנן וסתמו יאונה מי יאונה וסתמו סוכה מי סוכה וסתמו בישזמי בישז יותמו עד דבישאו תאור בני ויספנאום דבישאו תאום דבישאו דיוונאום משיאנאום צ'ה יאוטוואום פייריקנאום צ'ה סאוטראום קוויום קרפנאום צ'ה אי ראי אחרנינג הצ'ה תמידאי עשרון ותאי אסנא ורטרנם אורדאותם זוטרא ביו ורטרנם אורדאותם יזמי דה יאיש דאטאיש פוי יאיש אורי Omay gava prasmana hasbu dengenga mantra cha vacha cha shiutra cha zautra bhyascha arshope bhyascha vauja bhyo yenge auta mai dhyasne paita vengu mazda huru vitao shauda chao yavangam chao tons chao taos chao yezameide ורטרנם אורי דאותם יזמי דה פרסת דרטושטרו אורי מזדם אורי מזדם מין יוספי נשתה דאות הרגי תנאום אסתרי תנאום שם ועסתי מין יבנאום יזת הנאום זיו תמו עד מרוד אורי מזדאו ורטרנו אורי דאותו ספית המזר תושטה אמאי ביתי עד יסד וזמנו ורטרנו אורי דאותו גאו שקר פרשנה סבירה זירי גושה Zarniu srave yemopayri sraviya sinat Amu utashtu radu veretagnu avradatu avasta jasad Ayri akharninga chalat emizayas runvate yasna Veretagnem avradatam zutrabiyu veretagnem avradatam yazameyde Yaish dataish poryaish avre homay gava brasmana hazvu dengenga Mantra cha vacha cha shiutana cha zoutra vyas cha shofreye vyas cha vauje bhyo Yenge alta moit yasne paita vengu mazdao ruvi tao shao da chao yavengam chao tons chao taos chao yazameide Vere tragne maure daotem yazameide Peresa zartoshtru aure mazdaom aure mazdaom Minyus finishta daotere gitanam ustavitanam sham ועסתי מין יבנאום יזת הנאום זיו תמו עד מרוד אורו מזדאו ורטרנו אורדאותו ספית המזל תושטה
אהמוי ציציו עד הסד, וזמנו ורתגנו עבודתו, אספרי קרפאו רושה, סרירי זיידי גושה, זרני רבי דנה, ימו פיירי עיניקם סינת, אמו ותעשתו ורעודו, ורתגנו עבודתו, על הסד הסד, איירי אחרנן גאצ'ה, תמיזו עשרון ותייסנה, ורתגנם עבודתם זוצה ביו, ורתגנם עבודתם יזמיידה, יאש דאטא אש פור יאש אורי, אומי גבא ברסמנה עזבו דנגנגה, מאונטרה צ'ה וצ'ה צ'ה שיוטרה צ'ה זוטרה ביאס צ'ה, אר שוכתה ביאס צ'ה ואוז'ה ביו, ינגה אותה מועד יסנה פייטו ונגו מזדאו, רובי טאו שאו דה צ'או, יוון גאום צ'או, תונס צ'או, טאוס צ'או, יזמיידה, ורתגנם עבודתם יזמיידה פרסת זרטושטרו עבורי מזדם עבורי מזדם מניוס ונשתה דאוטה גיטנאום אסטווי תנאום השאום ועשתי מני אמנאום יזתנאום זיותמו עד מרוד עבור מזדאו ורתגנו עבודתו ספיתם עזרטושטה אהמאי תואריו עד הסד, בזמנו ורתגנו עבודתו, אושטרי קרפ עבודאי, אושטדנסו שייבי תצ'ינא, אור בטו פרס פרנא, גייטא אוש משו ונגאי, יואר שנאום פרנגא רזנטאום, בזשתם אהו ג'ווה ברייטי, בזשתם צ'א אהו מננגם, יוך שטרי שא אבאו איתי, אבאו זי יחשט פישו, ופאפו תמאו יאו שטרו פאייטי, ודאי ריוש אשפל זאוס, תביא קופוס, מרשנו דימה, ג'ירו סאורו ריבה ברוזם אבאו. יאו מדורי סוכם, דורה פרזה ביתי היתה, טעם ציום מפיך שפנם, יוקפה מפי, ספאי הייתי, ספאי הייתי מופה וחדנם, וחושנון צאו, פטש דנה, יו אשתתה בידית באו, יתרסאו סתם וחשטרו, אבצד יסד. אהרי אחרנן גאצ'ה, תמיזו עשרון ותייסנה, ורתגנם עבודתם זוטרה ביו, ורתגנם עבודתם יזמיידה, יאש דאטא אש פור יאש אורי, אומי גבא ברסמנה עזבו דנגנגה, מאונטרה צ'ה וצ'ה צ'ה שיוטרה צ'ה זוטרה ביאס צ'ה, שוכתה ביאס צ'ה ואוז'ה ביו, ינגה אותו מועד יסנה פייטה ונגו מזדו הורו ויטאו שאו דה צ'או יוון גאום צ'או תאוס צ'או תאוס צ'או יזמיידה ורתגנם עבודתם יזמיידה פרסת זרטושטרו עבורי מזדם עבורי מזדם מניוס ונשתה דאוטר גיטנאום אסטווי תנאום השאום ועשתי מני אמנאום יזתנאום זיותמו עד מרוד עבור ומזדאו, ורתגנו עבודתו, ספיתא מזלתו שתה. אהמאי פוכתא עד הסד, וזמנו ורתגנו עבודתו, וקרפא ברזה, פייטי ארנו, תיג'י דאמסטי, ארשנו תיג'י עבודתי, הקרד ג'נו ורזה, אנו פויטוי, גרנטי, פרשווניקי, תחמי, יופטי, פאי ועזי, עבודתא עד הסד. איירי אחרנן גאצ'ה, תמיזו עשרון ותייסנה, ורתגנם עבודתם זוטרה ביו, ורתגנם עבודתם יזמיידה, יאש דאטא אש פור יאש אורי, הומי גבא ברסמנה עזבו דנגנגה, מאונטרה צ'ה וצ'ה צ'ה שיוטנה צ'ה זוטרה ביאס צ'ה, אר שוכתה ביאס צ'ה ואוז'ה ביו, ינגה אותה מועד יסנה פייטה ונגו מזדה הורו ביטה שאו דה צ'או, יאוון גאום צ'או, תאוס צ'או, תאוס צ'או, יזמיידה. ורתגנם עבודתם, יזמיידה, פרסת זרטושטרו, עבורי מזדם, עבורי מזדם, מניוס ונשתה, דאוטרי גיטנאום, אסטווי תנאום, שם, ועשתי מני אמנאום, יזתנאום, זיותמו, עד מרוד עבור מזדם, ורתגנו עבודתו, ספיתם עזרטושטרה. אהמאי חשתו עד הסד, וזמנו ורתגנו עבודתו, נרש קרפא פנצ'ד סנגו, שייטס ביתי דויטרי, חשופה שני סירי עבודת הסד. אהרי אחרנן גאצ'ה, תמיזה עשרון ותייסנה, ורתגנם עבודתם זוטרה ביו, ורתגנם עבודתם יזמיידה. יאש דאטא אש פור יאש אורי, אומי גבא ברסמנה עזבו דנגנגה, מאונטרה צ'ה וצ'ה צ'ה שיוטנה צ'ה זוטרה ביאס צ'ה, אר שוכתה ביאס צ'ה ואוז'ה ביו.
Yengyatam ait yasne taitavengu mazda huru vitao shauda chao yavangam chao tons chao taos chao yazameide Paretragnem auradatem yazameide parasadartoshru aura mazda maure mazda menyu svinishta Dātare gītanām, astavītanām, ašām, ku astī mīnyavanām, izatanām, zivutamu. Haid mru dāvuru mazdāv, veretrāg mū avra dātus, pīta mazā toštā. Ahmāi haptatu āģasād, vazam nū veretrāg mū avra dātu, mregē kēr pavāragnē, olvātu adara nīmā, pīšatu upara nīmā. Yū vayāṁ asti āsishtu ranjashtu frāvazam nānāṁ Uvai vāuṣṭanavatāṁ īśvāvasmā pāyeti haschitvāu nuetvāu yachitvazayeti vasnam Yū vazayeti zārshyam nu agrāṁ usayeti mushāvangam Ākh shapni kshapni isam nu asviri sviri isam nu Vigautu marazat kaufanam, barashnu marazat gainam, janfnu marazat dronam, sainish marazat aurvaranam, ayam vachim su shrushamnu avasajasat. Aire akharninga chat, amidaya sunvatayasna, veretragnam auradautam zutrabhyu, veretragnam auradautam yazameide. Yāyesh dātāyesh pauryāyesh aure homai gavā brasmana hazvu dengenga mantra cha vacha cha shirtana cha zotra vyascha arshoktaye vyascha vaujabhyo yenge atam aed yasne paitavengu mazdau ruvitao shauda chao yavengam chao tons chao taos chao yazameide Vetragnem auradautem yazameide prasad datoshtu auramazdam auramazdam menyus pinishta datare gitanam astavitanam sham kuaste menyavanam yazatanam zayutamu ayad mrud auramazdau vetragnu auradautu spitamazdatoshtra ahmai ashtamu adasad vazamnu vetragnu auradautu Mishaker paurune, svire nivushtaku srave avasa jasad. Ayakharnen gachat, emizaye srumvata yasna, veretragnem auradatam zutrabhyu, veretragnem auradatam yazameide. Yayesh dātāyesh pauryāyesh aure, homo gavā brasmana hazvu dengenga, mantra cha vacha cha shivtana cha zautrabhyascha, arshoktayibhyascha valjebhyu. Yenge atam ait yasne taitavengu mazda huru vitao shauda chao yavangam chao tons chao taos chao yazameide Veretragnem auradautem yazameide prasad vartoshtru auramazdam menyus vinishta Dautare gaitanam astavitanam sham kuaste menyavanam yazatanam zayutamu Ayat mru dauru mazdau veretragnu auradautus pritamazar toshtra Ahmai nuamu ajasad vazamnu veretragnu auradatu Buzeker parenae sirae tijisravae avasa ajasad Aire akharnenga cha temizai srun vatayasna Veretragnem auradatem zutrabhyu Veretragnem auradatem yazameide Yaesh dataesh pauryaesh aure Homo yugava barasmana hazvu dengenga mantra cha vacha cha shivtana cha zautra vyascha arshoktaye vyascha vaujabhyo Yenge autam ait yasne paitavengu mazda uru vitao shauda chao yavangam chao tons chao taos chao yazameide Paretragnem auradautem yazameide prasad dartoshtu aurim mazda menyus pinishta Dātare gītanām, astavītanām, šām, kuaste mīnyavanām, yazatanām, zayutamu. Āyad mru dāvuru mazdāv, veretragnu auradatus, pīta mazar toštrā. Ahmāi dasamu ājasād, vazamnu veretragnu auradatu. Vīrāi kēr pārēvatu, svīrāi mazdādātai, barat karatam zaniu, sūram prapākšnēm, bispu paisengēm, avasājasād. Aire akharninga cha temizai srunvate asna veretragnem auradatam zutrabhyu veretragnem auradatam yazameide
יאש דאטאש פוריאש אורי הומגבה ברסמנה הזבודן גנגה מאונטרה צ'ה וצ'ה צ'ה שיוטרה צ'ה זוטרה ביאס צ'ה הרשופטי ביאס צ'ה ואו זביו ינגה אוטאום אוהד יסנה פייטוון גום עזורו ביטא שאו דה צ'ה יובן גאום צ'ה טאוס צ'ה טאוס צ'ה יזמיידה ורצגנם אורדותם יזמיידה ארשוקרם ארשוקרם פרשוקרם ואוכשתם אוויונם תם יזתה יו השווה זרתושרו ורצגנם פייטי מנה ורצגנו פייטי וצ'ה ורצגנם פייטי שיוטנה ורצגנם פייטי פרווקה ורצגנם פייטי פייטי וקה אמוי דתת ורצגנו אורדותו ארדו שחאו בוזו אוג'ו תנבו ויספייל דרו תורבתתם תנבו ויספייל ואז דברי אום צ'סוקים ים ברייתי קרו מסיו פאפו יורנגיהו דורי פאוריהו ג'פריהו אבינגרו ביריהו ברסו סטאבינגם אופור ועסם מאורייתי איירי אחרנן גאצ'ה תמיזאי סון ותייסנא ורצגנם אורדתם זוצביו ורצגנם אורדתם יזמיידה יאיש דאטאיש פורי יאיש אורי הומר גבה ברסמנה הזבו דנגנגה מאונטרה צ'ה וצ'ה צ'ה שיוטנה צ'ה זוטרה ביאס צ'ה הרשוכתי ביאס צ'ה ואוז'ה ביו ינגי אוטו מועיד יסנה פייטה ונגו מזדו הורו ויטאו שאו דה צ'או יאוון גאום צ'או טונס צ'או טאוס צ'או יזמיידה ורצגנם אורדתם יזמיידה ארשוקרם ארשוקרם פרשוקרם אום צ'סוקים ימברייתי אספו ארשיו טנטרייסצית צ'חשפנו ואוכשייתיהו אבי אוריהו אספיים ברסם זמאו ציינם בעינייתי קטרו הוקרבו ואו בונבו ואו איירי אחרנן גאצ'ה תמזוי סום ותייסנה ורצגנם אורדתם זוצביו ורצגנם אורדתם יזמיידה יאיש דאטאיש פורי יאיש אורי הום היו גבה ברסמנה הזבו דנגנגה מאונטרה צ'ה וצ'ה צ'ה שיוטנה צ'ה זוטרה ביאס צ'ה הרשוכתי ביאס צ'ה ואוזה ביו ינגה אוטו מועיד יסנה תויטה ונגו מזדאו רובי טאו שאו דה צ'או יאוון גאום צ'או טאוס צ'או טאוס צ'או יזמיידה ורצגנם אורדתם יזמיידה ארשוקרם ארשוקרם פרשוקרם אום צ'סוקים ימברייתי קרקסו זרנו מניו שאונם יאצ'י דה צ'או ונגאות מושטים הסנם קורו מבי בעינייתי אבב הציד יתאו סוכיהו ברזיהו ברזם אבב הציד יתאו סוכיהו נעזם איירי אחרנן גאצ'ה תמיזאי סון ותייסנא ורצגנם אורדתם זוטרביו ורצגנם אורדתם יזמיידה יאיש דאטאיש פורי יאיש אורי הומר גבה ברסמנה הזבו דנגנגה מאונטרה צ'ה וצ'ה צ'ה שיוטנה צ'ה זוטרה ביאס צ'ה הרשוכתי ביאס צ'ה ואו זביו ינגה אוטו מועיד יסנה פייטו ונגו מזדאו רובי טאו שאו דה צ'או יאוון גאום צ'או טונס צ'או טאוס צ'או יזמיידה ורצגנם אורדתם יזמיידה פרסס דרטושרו אורי מזדאו מורי מזדאו מניו ספי נשתה דאוטו גיטנאו מסטוי תנאו משאום יד בבוני איבי ססטו איבי שמרתו פורו נראום דבישן טאום צ'ישן גייסטי בישזו עד מרודה ורומזדהו מרגעי פשו פרנאי וארנג'נאי פרנם איה אסאי שס ביטמזתו שטרה ענה פרנא תנום איבי סיפו איש ענה פרנא המרתם פייטיסן גאישה יאונאו ברעייתי אסתבו ואותחמאי מרגעי פרנבה ואותחמאי מרגעי נעידה צ'יש ריבה משיה ג'יינתי נעידה פרשה יאיתי פורווה נימו ברעייתי פורווה חרנאו וידרעייתי ופסטאום מרגעי פרנו מרגענאום טאווה ורוסאו שטרנאום דנגו פייטיש נוי צטם ג'יינתי וידעצ'ה נוי דקרת ג'יינתי ועשר פעים ג'יינתי רשעייתי
Vispe tarasanti paranaine avata mavaya chitanu avata mavaya chitanu ye vispe tarasanti avata vispe tarasanti doshmaine amam chavare tarnam cha nidatam cha tanuye mano im vashavante ahura vengu vashavante ahura vengu vashavante hosra venganu tem vashata kavausa Yem aspu arsha brayeti, yem ushtaru vadairish brayet, yem av shnau vya brayeti, yem trautenu tachmu brayet, yu janat ajim dahakam, tri zafnam, tri kamarazam, shavash ashim, zengre yokshtam, ashau jengem, devim drojem, agam gaitav yudor ventam, Yaum ashau jastamam drojam, prachakranta dengarum menu, shaviyam astavetim gaitam, markavi ashe gaitanam. Hare acharanen gacha, tamizais run vatayasna, veretragnem auradatam zutrabiu, veretragnem auradatam yazamede, yaish datayish, poyash aure, homayugava, balasmana, hazvudengenga, Mantra cha, vacha cha, shiutana cha, zotra vyascha, arshukhteya vyascha, vahuje biyu. Yenge autam aid yasne, paitavengu mazdao, ruvita, shalda cha, yavangam cha, tons cha, tons cha, yazameide. Veretragne mauradatam, yazameide, veretragnu avim atnamanem, gosura biyu, kharanu, kairi varenvaiti, yatao, mazao, meregu, seinu. Yatave avrao pao pao masitu gairish nivananti. Aire kharanen gacha tamizai srunvatayasna veretagnem auradatam zutrabiyu veretagnem auradatam yazameide. Yavish datavish poriyash aure omayugava barasmana hasbudengenga. Mantra cha, vacha cha, shiutana cha, zotra vyascha, arshokhteya vyascha, vahuje biyu. Yenge autam aid yasne, taitavengu mazdao huru, vitao, shavda chao, yavangam chao, tons chao, taos chao, yazameide. Veretragnem auradatam, yazameide, prasazdato shtru aurem mazdao, mauri mazdao, menyus finishta. Tātere gaita namasta vita namasham, kavasti veretragne avredate, namasbhatesh, kavapastvetesh, kavanastvetesh. Aed mruda urmazdav, yatspaudan jasavantes, pita mazartoshtra. Rashtem rasma katarastit, vashtavengu ahmianu edvanayavante, jatavengu ahmianu edjanayavante. Jatengaru paranao vidarayui shavipatam katarasci jataru furoru razayate amuta shturadu veretagnu avradatu ataru veretachete amemcha veretagnamcha ufriname dvapatara dvanapatara dvanisharatara dvadvujan dvavadvujan dvafradvujan dvamrazan dvavimrazan dvaframrazan Vartoshtraite mantem mafrede seyue shanyet petre vaputrae bratre vaeduzatae atravanae vautrayone aetare chate vachu yuyo graus prezraus ugraus velchnaus ugraus veretragnaus ugraus mishazias aetare chate vachu yui pashem chit sarem bunjenti osgreftem chit sanatem apashapa khanventi Aya kharninga cha temizai sun vatayasna veretagne mauradatam zutrabiyo veretagne mauradatam yazameide Yavish datavish poriyavish aure homingava brasmana hasvo dengenga Mantra cha vacha cha shiutna cha zutrabiyascha arshukhte biyascha vahrebiyo Yenge autam aid yasne, taitavengu mazdao huru, vitao shao de chao, yavangam chao, tons chao, taos chao, yazameide. Veretragnem auradatam, yazameide, prasar dato shru, ahura mazdao, mauri mazdao, menyus finishta. Daotere gitanam, astavitanam, sham, yuvira zaiti, antare raushta, rasmana, haucha paracha, presa yeti.
Hadamitra hadarashno kumitremevi dorvajayeti kurashnum paiti aidinakti kahmai yaskamcha markamcha azem bakshani shayamno aed mrudaur mazdao imashyaka frayzao mente vretragnu avradatu dataim shayeti Dait yutmu, yasnascha, vahmascha, shaudacha, yadveshtaud. Nuved itra, ediau, dengau, raunchayau, deine, nuved voizane, nuved toma, nuved kapastish, nuved hanyuratku, nuved asgreptu, drapshu. Titidim, prasadatoshu, kaziaste, ahura, mazda, veretragne, auradate, Dait yutamu, yasnascha, vahmascha, ashaudacha, yadveshtaud. Haed mrudaur mazdao, zautrae, ospauren, eiriau dengau, brasmae, seterenaen. Eiriau dengau, pasume, pachen, eiriau dengau, aurvushem. Vau, bahu, gonem, bau, kauchit, vau, gonanam, homu, gonem. Mai mayu gaurva yue au jayika maashava asrau yadgatu ahumaresh kaityanu amahum deinam yamaurim zaratoshtim. Yazishe mayu gaurva yau jayika vau ashava vau asrau yadgatu ahumaresh kaityanu amahum deinam yamaurim zaratoshtim. Arabe shaza chayete veretragnu avredatu. Hamatai riau biu dengu biu vognau jasau venti. Hamatai riau biu dengu biu haina frapatau venti. Hamatai riau biu dengu biu janayau vente. Pancha sagnai satagnai scha, satagnai hazengregnai scha, hazengregnai bevaregnai scha, bevaregnai ahamstagnai scha. Adao toeti fravashata, veretragnu avredatu, nuet naru yasniu vahmiu gayuscha urva daumi datu. Yadnurem vayam buddha deva mishyoka deva yazu vahunim vautau chayanti prashaikem brau prashin chanti Yadnurem vayam buddha deva mishyoka deva yazu aviyautarem aubarenti aityau aurvarayau yavaycha parasinama aitem aismam Yuvaycha namatkanama yatnurem vayambura deva mashyavka deva yasu. Fraupashtim naumayanti vimaidyaunem pshaunayanti vispandauma razayanti. Janahu sidan nuetadan janan sidan nuetadan janan hu sidan nuetadan. Yatnurem vayambura deva mashyavka deva yasu. Kushi pairi daurayanti deimahu pairi orvasayanti. Haere akharanen gacha temizare srunvatayasna veretragnem avredatem zutrabiu veretragnem avredatem yazameide. Yaesh datayesh por yaesh aure. Omayugava brasmana hasbu dengenga mantracha vachacha shiutnacha zotrabhyascha arshukhte bhyascha vahujibhyu. Yenge atam oed yasne taitavangu mazdahuru vitao shaudachau yavengam chau tonschau tonschau yazameide. Veretragnem avredatem yazameide, homem beire, sairi bolem, homem beretlaujanem beire, pautarem vohu beire, pautarem tanuye beire, homem im nivazeti, nivendau dapayeti, dushmenyau tapashachanat. Yatazem om spaudem banani, yatazem om spaudem nivanani, yatazem om spaudem nijanani, yume paskal vazayati.
Aire yakarlinga chatem izoyesum vatayasna Vretagnem avredautem zutraubiu Vretagnem avredautem yagameide Yaesh dataesh poriyaesh avrei Omel gava brasmana hazbu dengenga Mantracha vachacha shiutnacha zautraubiascha Arshukti biascha vauzebiu Yengehauta maid yasne peitavengu mazda huru vita shauda chau yavengam chau tonsiau tausiau yazameide veretragnem avredautem yazameide asaunem sigveri chitrem abare ahuru putru putrau venghu Bevare patayu amavaos veretravanauma veretravaos amavanauma Yata zem avata veretre hachaune, yata viste anye aire, yata zem om spaudem vanauni, yata zem om spaudem nivanauni, yata zem om spaudem nijanauni, yume paskal vazayati, aire akarnen gacha tamizai sum vatayasna veretragnem avredaltem zutraubiu, Veretagnem avredatem yazameide yaesh dataesh pur yaesh aurei Omel gava barasmana hazgu dengenga mantracha vachacha shivtnacha zautrabhyascha arshukte vyascha vauze biu Yenge hata moid yasne paitavengu mazdauru vital shauda chau yavengam chau tons chau taus chau yazameide Veretagnem avredautem yazameide yatau veryu gave amem gave namem gave uchtem gave veretrem gave charetrem gave vasterem gave verezyatam tam nechratai pshuyu aere acharnen gacha temizai srun vatayasna veretagnem avredautem zutrabiu veretagnem avredautem yazameide Yaesh dataesh poyaesh aurei Omel gava barasmana hazbu dengenga Mantracha vachacha shiutnacha Zotra biascha arshukteye biascha Vauhshe biu Yenge autam oit yasne Taitavengu mazda huru vita Shauda chau yavengam chau Tons chau taus chau yazameide Veretagnem avredautem yazameide yorasmanu setende yete yorasmanu karanta yete yorasmanu khanga yete yorasmanu yoga yete avirasmanu setende yete avirasmanu karanta yete avirasmanu khanga yete avirasmanu yoga yete Retragnu avredatu divanam mashyanam cha yatvam pairikanam cha sautram kavyam karapanam cha Aire akharanenga cha temizai srun vatayasna Veretragnem avredatam zutrabiu Veretragnem avredatam yazameide Yaesh dataesh poryaesh aurei Omel gava barasmana hazbu dengenga mantracha vachacha shiutnacha zautrabhyascha arshukteye bhyascha vauje biu yengyao taumaye dhyasne paitvengu mazda huru vita shauda chau yavengam chau tons chau taus chau yazameide Veretragnem avredautem yazameide aetiat veretragnu avredautu tachtanam rasmanam yuktanam shvetranam mitrudorocham mashyanam cha apanjyavu dreze yeti peiri deima vare yeti apagosha gosha yeti nue pauda vidare yeti nue peiti tavau pava yeti Aire acharnen gacha tam yazai srun vatayasna veretragnem avredatem zutrabiu veretragnem avredatem yazameide yaesh dataesh poyaesh aurei homo gava barasmana hazbu dengenga mantracha vachacha shiutnacha zutrabhyascha shukhteye bhyascha vauzebiu Yenge hauta moit yasne paitivengu mazda huru vitao shauda chau yavengam chau tons chau taus chau yazameide
יתהו ויהיו תורתו ששאל צ'ית הצ'או ואין גאוש דסדאום נאין גאוש יאותרנאום אין גאוש מסדאי שטרם צ'או וראיהו אם דרגו ביוד רטבל סטרם יתהו ויהיו תורתו ששאל צ'ית הצ'או ואין גאוש דסדאום נאין גאוש יאותרנאום אין גאוש מסדאי Shatram Chaurayao Yim Digubyut Advastaram Yasnam Cha Vahmam Cha Ujas Cha Zoya Cha Afri Naomi Aure Mazda Uri Vatu Kharaneng Vatu Amishanam Spantanam Amai Utashte Urode Veretagne Aure Date Vrentiyas Cha Upare Tatu Hashem Vo Veshtemasti Ushta Asti Ushta Mai Yadashai Veshta Yashem אמאי רישא חרנסטא אמאי תנבו דרבטאתם אמאי תנבו באזברי אמאי תנבו ברטרם אמאי שטים פורוש חטרם אמאי אסטם צ'טברזנטים אמאי דרגם דרגו ג'יטים אמאי ושטם ומשונם רוצ'נגם ויספוחתם השם בואו ושטם אסטי ושטא אסטי ושטא אמאי יד השאי ושטא אי השם Hazengaram Bishazanam Bivare Bishazanam Hazengaram Bishazanam Bivare Bishazanam Hazengaram Bishazanam Bivare Bishazanam Hashem Vohu Veshtemasti Ushtasti Ushtahmai Yadashai Veshtahi Hashem Jasami Avengem Mazdal Jasami Avengem Mazdal Jasami Avengem Mazdal Amei utashte urode veretragne auredate vrentiaus chau paretautu Vashe chadate zarvane karne zarvane dreu chadate Hashem vo veshtem asti ushta mai yadashai veshtai Hashem Piruz bal tchru bevija vahdine mazde asnaun Piruz bal tchru bevija vahdine mazde asnaun פירוז בל תחרו בביג'ה ועדי נאמז ביסנאון השם בואו ואשתם אסתי ושתה אסתי ושתה מוי יד השאי ושתה יהיה שם